Bonjour les amis, j'espère تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وفي صحة جيدة. Donc غادي ندير la partie 2 ديال l'admission في l'université de Moncton. Donc tout d'abord il faut savoir la date limite de l'inscription. Imta le dernier délai de l'inscription sur l'université de Moncton. Sachez très bien que تيتبدلوا les dates. Donc, غادي ندير لكم هنايا خصكم تشوفوا بلا la date limite pour présenter une demande d'admission au premier cycle, ce qui vous intéresse vous. Donc, من مور ما كتاخدوا الباك ديالكم هاد la partie هادي vous intéresse pour les Marocains et Algériens tunisiens, ainsi de suite. Donc, étudiants et étudiantes internationaux, afin de respecter les délais exigés par les ambassades canadiennes pour le traitement d'un permis d'études. Parce que عارفين بلا permis d'études كيشد الوقت دونك خصكم فريمون ديروا une demande d'admission لا اتساع باش après تدفعوا الدوسي ديالكم pour permis d'études. Donc la date limite pour soumettre une demande d'admission عندكم deux sessions, عندكم une session d'hiver et session d'automne. Session d'automne هي العادية كتبدا شهر تسعود. Donc le dernier délai de l'inscription session automne هو le 15 avril de chaque année, 15 avril. D'accord? Ou le dernier délai de la session d'hiver هو le 15 septembre de chaque année. نكتبوا باغيين تقراو في bien sûr session d'automne العادية. Dernier délai de l'inscription هو le 15 avril. D'accord? Donc قبل من 15 avril خصكم ديروا l'admission اللي كنتو باغيين تقراو في l'automne. إلا خديتو مثلا الباك ديالكم كتاخدوه في شهر 7 دونك bien sûr ما يمكنلكمش تدفعوا في افريل. غادي تدفعوا ان شاء الله اون فوا تاخدوا الباك ديالكم في شهر 7 غادي تدفعوا قبل من 15 سبتمبر. D'accord? Une fois تجيكم l'admission غادي ديروا une demande bien sûr de visa de l'ambassade ديال البلد ديالكم pour le traitement de visa d'études pour les Marocains راه كاين في l'ambassade du Canada à Rabat, في la ville de Rabat. Donc هادي pour les dates limites d'inscription. D'accord? هادو هما les dates limites pour l'inscription في l'université de Moncton. Après غادي نوريكم امتى كيبداو لي زيتود في لي دو سيسيون. بقاو معايا. دونك كيف ما قلت لكم غادي نوريكم لا دات امتى كيبداو لي زيتود في ليفر وفي لوطون. دونك كيف ما قلت لكم في لا سيسيون ديفر تبدا القرايه في لو 9 جانفي وفي لوطون سي لو 1 سبتمبر. دونك هادو هو الوقت ديال لي زيتود. début de cours تبداو لي cours le 9 janvier وفي l'automne كيبداو لي cours le 15 septembre. D'accord? Donc ça هادو pour les dates ديال le début ديال les études. Après d'abord غادي نوريكم ان شاء الله je vais vous montrer كيفاش ديروا pour une demande d'admission في l'université de Moncton. Donc كيف ما شفنا في la vidéo ديال partie 1 غادي نحط لكم لو لين ان شاء الله تحت لا فيديو تقدروا ابري تكليكيو عليه باش ديروا اون دوموند دادميسيون. دونك اول حاجه غتكليكيو على كومونسي. هنا غادي ديروا واحد نيب كونيكسيون واحد كيتسمى لو نون دوتيليزاتور و فوالا تعاودوا تكونفيرميو. دونك غادي نديروا واحد لو نون دوتيليزاتور. moi je vais mettre au pif. هنا c'est le mot de passe. créer un NIP c'est le mot de passe. هنا غدير le nom d'utilisateur le mot de passe وتكونفيرميو le mot de passe. اوكي دونك غادي نحاول نديرهم دابا ان شاء الله وغادي نعاود نرجع لكم في الفيديو. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا درت واحد لو نون d'utilisateur درت un mot de passe وكونفيرميتو. دابا غادي ندير كونيكسيون. عندكم لي apparemment شنو قالك هنا le NIP peut contenir jusqu'à 20 caractères, lettres et chiffres. Donc نعاود ندير un mot de passe. apparemment il n'a pas accepté le mot de passe اللي درت. donc غادي نعاود نديرو ان شاء الله ونعاود نوريكم في الفيديو. donc après ما درت un identifiant ou un mot de passe voilà l'interface اللي عندي. donc هنا يقولك si tu es résident permanent canadien merci de choisir Canada dans le menu. sinon bien sûr si vous êtes si vous faites la demande d'admission à partir d'un autre pays ديال الماروك مثلا ولا الجزائر على حسب فين ساكن نتا وفين كاين. دونك غندير continuer. alors قالك هنا merci de choisir le cycle d'études baccalauréat. donc هنايا premier cycle bien sûr. donc bachelor ماشي او سي با الميتريز. عندكم هنا بعدا خصكم تعرفوا في كندا عندهم
3 ديال لي سيكل. البروميير سيكل هو البكالوريا. البكالوريا ماشي هي الباك، البكالوريا هي لي زيتود اللي كيداروا من مور الباك. وهنا عندك في كندا الباك تيقولوا ليه ايتود دبلوم سكوندير. دونك بروميير سيكل البكالوريا، دوزيام سيكل الميتريز، troisième cycle doctorat. D'accord. Donc حنا مثلا cycle d'études هنا الكامبوس، تختاروا الكامبوس. انا جو في شوازير هنا لي كامبوس اللي قلت لكم، عندكم ماكتن، شيباغون. دونك لو بروميير سيكل تيداروا في لي 3 كامبوس، ماكتن، ادماستون و شيباغون. دونك انا غادي ندير بروميير سيكل ماكتن وندير كونتينيي. دونك لا سيسيون d'admission vu qu'on est en janvier غادي دونك automne vu qu'on est en janvier غادي ندير لا سيسيون d'automne مثلا. d'accord. انا غادير لو برينون و لو نون ديالك. جو في mettre n'importe quoi. نعمروا لهم لا باز دوني ديالهم بلي تيست. دونك remplir la demande d'admission. cliquez là. alors liste de contrôle de la demande d'admission كيف ما كتشوفوا. عندك هنايا le nom, adresse permanente. donc هادشي كامل خصكم ترونسينيوه. votre nom, l'adresse ديالك actuelle في المغرب, information personnelle sur vous, l'information citoyenneté, programme d'études اللي باغي دير, école secondaire هي فين قريتي, votre institution fréquentée, الا درتي d'autres études par exemple عندك مثلا ليستايا, autre institut, consentement. هنايا غادي تسيني واحد لونغاجمون, واحد الكونسونتمون, او هنا غادي جو بونس عندكم des informations supplémentaires. donc il faut tout renseigner à tout reposer. donc on va cliquer par exemple ici. هنا غادي يعطيوكم le nom, prénom, nom de famille à la naissance. حيتاش كاين اللي كيبدل le nom de famille الا كان par exemple une personne mariée. donc تعمر هادشي كله ودير continuer. صافي سي كوم سا كو سا سباس. ا شاك فوا كتعمروا واحد الفورمولير كتكليكيو على كونتينيي. سينون كدير فينير بلو طار. باغ اكزومبل هنا كدير لادريس ديالك, باغ اكزومبل في الجيري ولا في المغرب ولا في تونيزي, بو امبورط فين كاينين. كدير لا فيل فين ما كتكون عندكم هنا واحد ليطوال اون روج, صافي دير سي ان شون اوبليغاتوار. صافي كتعمر. هنا ليطاب بلا ما ديروا هنا عندكم هنا لا باز دوني عندهم باغ ديفو طلع لكم فيها دي بروفانس كاينين في امريكان كيف ما كتشوفوا الاسكا, الاباما. دونك نخليو اوكان. وفي لو بيي ديالكم ديروا البيي فين ساكنين. صافي اشاك فوا تعمروا ديروا كونتينيي. هنا vu que je n'ai pas renseigné هذا غادي يطلع لي des messages d'erreur en rouge parce que je n'ai pas renseigné هاد les champs. donc je vais mettre finir plus tard parce que je vais pas m'amuser à remplir tous ces champs. c'est très facile, vous pouvez les renseigner راسكم. je vais faire finir plus tard. صافي الا بغيتو ترجعوا لا ليست دو كونترول كتكليكيو هنا غادي ترجعوا للاول. voilà, retourner à la liste de contrôle sans enregistrer les modifications. d'accord. à chaque fois تعمروا غادي تبقى تبان لكم هنا هاد لا فليش اون روج. عمر تبقى تعمر لك هنا هادي كلشي ديال عمر هاد لي شون كاملين غادي تبقى تخرج لكم اون فليش اون روج. cela veut dire que هاد هاد التمبليت ou bien le formulaire a été renseigné. صافي c'est bon. après vous allez enregistrer وغادي en fin de compte غادي تخلصوا les frais pour les étudiants internationaux اللي هي $160. donc حاولوا تعمروا هادشي. انا جو في با renseigner tout ça parce que ça va me prendre beaucoup de temps. وهاد لا فيديو ما غنساليهاش, غادي ندير فيها شي 1 heure. مي كيف ما قلتو هنا راه عندكم او ماكسيموم عندكم واحد 20 minutes pour renseigner هاد لي شون كاملين. donc voilà, c'est comme ça que ça se passe, c'est pas compliqué. في الاخر غادي يخرج لكم بحال هكا ان طابلو فيه لا سيسيون لي بوستوليتو ليها. باغ اكزومبل انا درت انا اوتون 2023 premier cycle campus que j'ai choisi Moncton. date de création c'est 7 février 2023. essayez de ne pas choisir Moncton parce que là بزاف ديال لي دوموند de ce fait ولا البروغرام plus sélectif لو تختاروا لي نوت لي نوت supérieure. pour vous ديروا مثلا ادمانسون ولا ديروا شيباغون باش يكون عندكم الحظوظ بزاف. donc voilà. après une fois que vous avez ils vont vous demander de payer les frais de $160 pour étude de dossier pour avoir l'admission. après l'admission vous dites tout ce qu'on par email et ici aussi sur votre portail MoneyWeb كما كتشوفوا هنا MoneyWeb. le portail ديالكم غادي تجيكم l'admission que vous allez imprimer pardon
Et après, bah, la lettre de démission, tu dois dire demande pour avoir un permis d'études au Canada. Donc, j'espère que la vidéo était claire pour vous. Au cas où vous avez des questions par rapport à l'université de Moncton, تقدروا تخليوهم ليا في la barre في chat box. غادي ندير لكم une autre vidéo ان شاء الله نهضر لكم على l'université de Nouveau-Brunswick اللي عندها 2 campus, واحد في Fredericton وواحد في سينجان. Donc pour le moment c'est tout. Je vous remercie pour vos encouragements. حاولوا تساعدوني باللايك وسبسكرايب في ما chaîne. وكيف ما قلت لكم مرحبا بكم اللي عندكم اسئله، وان شاء الله نتمنى المشروع ديالكم بالهجره ولا ديال لي زيتود كندا يكون بخير، زعما يمشي مزيان ويكون كلشي هو هذاك. دونك جو vous dis au revoir et à très très bientôt.